Kaisa selai sengkha kwrwimani. Guys, welcome back to my YouTube channel. Khe tei norok ani channel lamsogo, hwnkhe ang tak borok phaidi ko kolomsa bwthai norok phunukna bagwi bwsajak. Ang le puila kolomsa ma khe ma sakha first. Ang borok masa hwnle Hyderabad ang mo kolomsa bwthai no pai hi chakha. Hai phano khe kumun ta, mo khe kwthwng ko, kwthwng phano apple hai rok sing tongbai mano hai. Gana khe phunukha hinkhe, hinkhe o nok malik no khe ang norokno phunukliya. O nok malik ni oro ani rignai sumna phaio. Tei SHG group so hapmani bwla, hinkhe aboni gorok swngnani phaio ang. Hinkhe ihi thaichuk ka bongoro ang bwsa twlangwi thanai kaina bagwi. Kolomsa bwsa bongoroni. Nok malik no ang phunukliya tam hinkhe ri chumjaya ta tisa do hwn sao. Hai phano bini bo vlog tongo, bini vlog no ang norokno description o link ri rwano, norok bini vlog no subscribe khaidi, share khaidi, help khaijak badi jotono. Eko bongoro jami korok kotor jat tong. Tamo si kha mo jami ni bumung pura naithok bai mani kiting kiting thok ya thok thok rok eko. Naithok se kiting kiting. Ang background twi phunuknani camera. Bongoro apple buphang tongo le hinwi ang sabo do, hwnkhe mo apple da apple ya kisa kaham khe nai comment khai sabaila, hwnkhe hai phano ang khe apple no hinwi tongo, tang thaya po bubar khe bar po, hwnkhe apple da apple ya, apple hinwi borok kai tongo khe naini bigere. Chwng le apple buphang rok bo nukya khung khe ba, bor thangwi nuknai ba Tripura ni borok rok bo kunani. Hai di ba, eko kisa kaham khe naini baidi, je sinai comment khaidi, share khaidi. Eko. Tisaliya, hai phano. Hai khe toni ta. Naithok khe sajagwi toni bo hai le. Pailaiya hoile bising twi phano norokno hai le sajagwi toni jago bobo. Cherai bai khanai bai phano. Eko. Naithok naithok kai. Ri subui tongo hai phano tisaliya. Helongo rok tongo eko. Agor se pa rok hai manjak tong phiju. Bini bwsa rokni cherai rok ta. Aram nang sugo nukani par mo kai. Akon par rok thangwi ma guru yang par khai kaima tong se bela. Chwng le par rok thana hinkhe rang puisa rok nango. Hinkhe ba khoroksa khai nang, hinkhe yang subscribe kaya khe bai khe thana ba subscribe kaya bai. Kai pai khe wngkha. Bumu saka ble. Jamra. Jamra to tak nya ko hai pan. Bongoroni stage two. Nokhlani stage two ta. Mwkhwi rok jamra rok jono stage two phunukna hini siti sachawi kumuti rok no. Aske tor kha borok. Bok nokhlani stage two. A bol. Biko. Manus nukya bihe. Je chare phunu masi khwisang, hai phano iko toya khuta. Omo bwswk khe thaino bong mo iko tak thai tongkha chikon chikon buphang. Narak toni borok bong nokhlani stage two. Kwbai chara rok jotono phunuk bai sino. Stage two ta khe ang yang thangsinai. Iko boi khata obo SHG group ni wngkha. Twijak tak thangsinai silai sinai. Aro borok thui tongo hinkhe ang kok sai manglak, video rok khai manglak. Tak off khai sinai. Tamo hin bumung ang aswk naithokjak kha. Bongoro basa sajokjak iko. Khumrok bai ko bai. Bo, obo khe oro ni takhum no. O nok malik rok ni. Obo hai takhum no nukbai kha norok. Bo hakungo tongo. Hakungo tongo na mo? Hakungo tong pho. Chin, chin takhum pho. China, china. China takhum pho omo no. Kaham khe naising nai. Ma ki Kha khariya bwlai kisi phano iko. Hai si bokhok twi hai tong hai phun gana pan ton ton ni. Kiriya soi. Omo chini takhum ko oroni je ang oro istu jakmani borokni takhum. Thaisuk bwthai, oroni thaisuk bwthai tongo. Mo joto se mona nai bai khakma bai khe bwle. Thaisuk khaklai tongo ano hona hinwi. Yao. Do o design bai khakmani kisa. Abai. Abo. Abai hindi. Abai hindi. Biko nini bai. Biko. Abai. E, man bwla ha. Manu, manu, yapha khorop bai kiri. E, good, good, good. Good boy. Is, good boy na nung khai. Good boy, good boy. Chwla ham phaikha bwle. Khwnai koitro koitro khai. Nya. Baby, oh. Thaisuk khakmani nomona eko naini begere design. 2023 ni ko. Tak rok mai sei to. Iko nin suari rok phai bika. Chara di kisa. Omo khai tamo. Omo khai tamo, omo khai. Omo khai takhum kono na. Desi takhum, omo khai desi takhum. Omo khai china. Thaisuk khakmani kebo phano nukya ko, naidi ko ta khakmani bana tikhai do. Chi sagra, buti khai kha. Holo obosta. Iko yang gorong ha tong do. Obosta manglai na iko. O thaisuk khangai no bakha sini tongmaya no. Video rok khai. Sipro poro ya ble. Sipro poro wngya bwla ta sipro poro wngya sa. Na? Hi hingya de. Hingya de bono hi. Hello. I. Mili pumo khai khum mili. Khum ni mili. Tamo Bangla da kwrwi kha, Kokborok da kwlai kha. Kokborok kha khum no. Mili khai. Hindi se thepai rikha le. Bwrwi kaham kaham oro o, chwla kaham kaham bai sikla sokai. Mo kwrani, mo kusuni, mo hai kwchani. Bwrwi bai kha, iko obosta. Tabuk khlai thaisumung bwthai tong sawi nai nai grana yang rubber bwlwng bo hapjak. Taklai kaimani do mo rubber bagan hinkhe. Bini phaising ang sai se maya. Ma se sao. Omo bolong se. Nai nai grana. Rubber buphang twi se. Bo jitalo bo wngkha. Norok no bwthai phunukgano. Nukhai. Mama, mo samtwi bwlwng se bwle. Ma ha se hamya. Iko. Tei obosta oro. Omono. Oi, kor thaisa. Mar thaisa. Nungna bana? Ha? Thanai di, oro o glass o khulai nungla thani. Aro glass tong khulai saka o naila. Nungwi di thani. Naithoka no, o ma, naithoka, naithoka mano bo. Ma khe sitra ma kai, bo se khogwi chana hinwi naising naila. Iko aing ta khidi ba. Jakes no khe pala nai ni begedi iko. Bo se khogwi chate nai pho. Iko. Nam, nam, nam. Bo se nam, nam ja. Kaisa selai sengkha kwrwimani. Nai na bono mona pa. Yakung ha suwi ri tongo. Nahaka do, kwchajak ya, kwchajak ya. Ui, mano, mano, babu khe mankhe. Chai mankha na? Nwng good boy da hwn babu? Ha?